wakken ad tesseḥbiber fell-as di lweqt-nni llan Iṛumyen, tewwi-tt i lweqt-nni kan les Pattes Blanches, les Sœurs Blanches, tewwi-tt ar ɣur-sen. Dinni telmed tafransist, tuɣal twala tasekla, tessen tasekla amek i tga dinna, tebda teqqar, tekcem diɣen akit ar tdeyyanit. Mačči kan d akken ur tesɛi ara isem, terna-d uguren nniḍen di tmetti taqbaylit, neɣ s umata timettiyin i yellan, timettiyin umi qqaren tiqburin neɣ traditionnelles. Syinna tuɣal temlal-d argaz-is, anda tezweǧ yid-s, kif kif, yiwen n ddin-nsen. Din i s-tenna, tuɣal tenna-yas, asmi tesɛa, ttmeslayeɣ-d, xaṭer mačči ḥala nettat i yeddren uguren, tedder-iten yemma-s yid-s, tedder-iten setti-s, tḥekku-d akk ayagi deg udlis-agi. Imi d-tufa yemma-s iman-is weḥd-s, din i s-tenna d akken ticraḍ-iw ifent timira n yergazen. Syin tedder ugur nniḍen d lḥif d uxeṣṣaṣ, win i tt-iḥuzan ugar d lɣerba. Lɣerba ɣer Tunes, zik-nni ma truḥeḍ si temnaḍt ɣer tayeḍ, d lɣerba kif kif. Inig ar Tunes, inig ar Fransa, teḥḍer mmuten warraw-is, nettat tedder. Ayagi merra teḥka-t-id deg udlis-agi-nni, ur d-yeffiɣ ara xaṭer argaz-is ur yebɣi ara. Yella wacu i d-tehder ama s twacult-is, amek ddren, ur yebɣi ara. Almi d asmi yemmut i d-yeffeɣ wedlis-agi. D tajmilt i tmeṭṭut-agi, i tlawin merra i yeddren di teswiɛt-nni kan. Tesɛa-d argaz d tmeṭṭut, sin yemdanen n tsekla, xas ma d agella uran s tefransist, lameɛna uran ɣef tmetti taqbaylit. Uran isefra, timucuha, ayen akk i slan i yemma-tsen, i wakken kan ad sseḥbibren ɣef yidles aqbayli. Tura nekkni nebɣa ad nwali ma yella kra i ibeddlen di tmetti taqbaylit. Si tudert-nni ar tura, neẓra d akken yemgarad tulawin yettɛicin di tmurt, tulawin yettɛicin dagi di lɣerba, yal yiwen d ṛṛay-is. Ma yella kra i ibeddlen ar tmeṭṭut taqbaylit, ama deg yidles, tasertit, di tmetti, ad nwali akk ayagi-nni. Awal ar ɣur-wen. Ur ẓriɣ ara mi yebɣan ad d-yebdu. Acu i d tametti? Timetti, c'est la société. Semḥet-iyi. Ur ssineɣ ara taqbaylit-agi tajdidt. Moi, je suis impressionnée, ẓriɣ amek ara t-id-iniɣ s teqbaylit. Je suis impressionnée par la qualité de la langue kabyle dans laquelle vous vous exprimez. Tanemmirt s xḍayr, xaṭer Mais, non, mais franchement, j'ai honte de moi-même. Parce que je suis beaucoup plus vieille et je ne suis pas capable de parler ma langue maternelle comme vous, vous le parlez. Franchement, je n'en reviens pas. Je m'oppose. Je m'oppose. Je m'oppose. C'est Farida. Yaxi d kemmini d Madame Boukersi. Nekkini d Madame Boukersi, oui. Alors, nekkini, ilaq ad nemsefham acu i d taqbaylit. Attention. Farida, je suis toute ouïe. Rbeḥ tafeḍ. Vous êtes, parce que dans le mémoire nni xedmeɣ sur la laïcité dans la culture kabyle, la communauté kabyle dagi, seddaɣ-kem-id, aql-ikem-id di le mémoire-inu. Et je vous ai donné comme un exemple où j'ai dit, même mi d-hedreɣ ɣef l'attentat-nni i yellan à la mosquée de Québec, je vous ai cité, asmi akken i truḥeḍ ar Denis Lévesque, anda akken i d-tenniḍ, nekkini d taqbaylit, llan wigad i yemmuten di la mosquée de Québec d Leqbayel, et pourtant vous vous opposez à une journée contre l'islamophobie, vous avez dénoncé cette... Alors, twalaḍ a Madame Boukersi, taqbaylit-agi tella di tmeslayt, tella di ṛṛay, tella deg uxemmem, tella deg ufus, les gestes, c'est le comportement, les paroles, les gestes. Nekkini taqbaylit-im, tusemma tesɛeddaḍ leɛnaya ɣef juste ce geste-là, Madame Boukersi. Nekkini ɣur-i d taqbaylit. C'est pas parce que ur tessineḍ ara la langue que ur tessineḍ ara la kabilité. Truḥeḍ, vous avez été une émissaire, une ambassadrice de la communauté kabyle, tesɛeddaḍ leɛnaya, tenniḍ même wigad i yemmuten di l'attentat de Québec d Leqbayel, imi d Leqbayel, d inselmen, imi d Leqbayel, nekkni ur nettekkay ara di la récupération politique de cet attentat. Alors, comment Alors, vous n'avez pas à avoir honte de vous. Taqbaylit-agi ur tt-nessin ara irkelli. Mais ur tessineḍ ara la langue kabyle, mais tessneḍ la kabilité. Et à mes yeux, c'est ça le plus important. C'est la kabilité-agi qui a fait que nous sommes encore vivants. Axaṭer, kul wa acu taɣmert i d-iqerra. Les Kabyles de confession musulmane qerran-tt-id. Les Kabyles de confession chrétienne qerran-tt-id. Les Kabyles arabophones qerran-tt-id. Les Kabyles kabylophones qerran-tt-id. Les Kabyles francophones qerran-tt-id. Ça fait que taqbaylit-agi, c'est pas juste la langue, c'est une façon d'être et vous nous avez honorés, Madame Boukersi. Merci beaucoup. Merci. Imi ɣ-d-tɛerḍem ar leqdic-agi igan ar tajmilt i tmeṭṭut, i unaḍeḥ n tmeṭṭut ɣef izerfan-is. Bɣiɣ ad kemmleɣ deg wawal dɣa Madame Boukersi akked la dame-agi d-intervenin akka tura. D ayen yessefraḥen, c'est que tameṭṭut-agi ki ccɣel tḥuss iman-is ur d-tehdir ara akken ilaq s teqbaylit. Tessetḥa, c'est que mačči d leḥya i tessetḥa. Ahat lukan i d-tehder s teqbaylit akken i d-tehder Ferruǧa, ad tḥess i la fierté. D nekkini n win i yi-yecban, nniɣ-as ad ttekkiɣ i leqdic-agi, ur d-skiddibeɣ ara, qelbeɣ-d akk awalen s teqbaylit ad ten-id-iniɣ. Zik nettzuxxu s trumit. Zik ma d-nehder s trumit ar ɣur-neɣ s acu. Tura nettqellib ad nehder taqbaylit, axaṭer ma d-nehder taqbaylit, d tin i d tamusni. Tin i d tamusni, c'est que, voilà, tessetḥa, mi nettat tebɣa ad d-tini, awufan ad d-hedreɣ akka Ferruǧa, ad d-iniɣ imeslayen n teqbaylit, i wakken ad iliɣ fière, i wakken ad zuxxeɣ s tmeslayt-inu, c'est que aql-aɣ nettzuxxu yes. Akka am tqendurt n Leqbayel, zik nettlusu llebsa n Fransis-agi, d wagi d zzux-nneɣ. Tura, mi nebɣa ad ncebbeḥ, ad d-nekkes taqendurt n Leqbayel. C'est toute une fierté. D acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, yeɛni, deg wawal-agi, izerfan-agi n tmeṭṭut n wass-agi, qqaren-as le 8 mars, d ass n tmeṭṭut. Nekk ad d-iniɣ le 8 mars-agi mačči d ass n tmeṭṭut. C'est un hommage i le combat, i unaḍeḥ-nni nuḍḥent tlawin, akken ad d-awint izerfan-nsent, akken tameṭṭut akked wergaz, kif kif-itent di tmetti neɣ di la société. Akken ad ilin kif kif. Mačči akken qqaren d le 8 mars, c'est la journée de la femme. Argaz mačči d aɛdaw n tmeṭṭut, aɛdaw n tmeṭṭut mačči d argaz. Aɛdaw-is d ayen akken i s-d-yeqqaren akken zdaxel-is, yeqqar-as ur tezmireḍ ara. Lukan ad txedmeḍ lḥaǧa, atan ad hedren fell-am, atan ayen i d-yeḍran akkagi, ad heddren ɣef tullas, ad s-tɣileḍ ɛni tenger ddunit. Dayen, le monde-nni n les scandales, zeɛma atan heddren fell-as, heddren fell-as. Kif kif, am nettat am argaz, hedret, hedret, melmi tekfam lehdur, nekkni ad nezzi ar leḥwayeǧ nniḍen. L'essentiel, tameṭṭut ad texdem ayen i tebɣa i ddunit-is. Tebɣa ad texdem ayen i tebɣa i ddunit-is. Ad teqdec leqdic i tebɣa, ad texdem lxedma i tebɣa, ad taweḍ ar wanda i tebɣa, c'est tout ce qui compte. Atan d wagi d awal-iw, ad s-fkeɣ awal. Tanemmirt.